Jottono lamsogo thansani news nai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songno. Thangnai salo Bubagra chini Tiprasani bagwi hamkraini bagwi Tripura Governor ni thani o memorandum submit khai thani o kebo phano twi khopsa nungnani phano swngliya hwnwi belaino kha dujak. O kha dumani no nugwi haini hai chini Tiprasani, chini Tiprasa wngwi kaisa bobo dukho nangjak, haini bagwi o kok pherok kha phaidi kwchwng nailai manai Gopal Debbarma takhuk bo je boni Facebook o post khaimani Tipra Mothar Supremo Bubagrani hayung soyung nang bumung nakha. আজকাল প্রশ্ন তুলেছেন রাজ্য সরকারকে, তাদেরকে নাকি এক গ্লাস জলও খাওয়ায়নি। এত তাড়াতাড়ি ভুলে গেছে Bubagrani soyung bumung naphiukha. Je din BJP Tiprasa Khumulwnge JP Nadda জনসভা করেছিল, তখন খুমুলুঙে সমস্ত দোকানপাট বন্ধ করে তিপ্রাসাদের খালি পেটে বাড়িতে পাঠিয়েছিল। আমরা ভুলে যাইনি সেদিনের কথা। তিপ্রাসাদের উপাস রেখে মারার চেষ্টা করেছিল বাটপার বাবু। Omo hai khe je boni Facebook o post khaimani bisingtwi belaino uanama singsa chini Tiprasa wngwi chini ha Bubagrano omo hai khe bo post swiwi post khaimani belaino tamo hai sasinai lachima singsa khai rwkha. Hinkhe ang koinai Gopal Debbarma takhukno o jini nini swimarokno kisa risaina di hinwi.